Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана суна цхьа хӀума дийцалур дара. ЙодугӀун аьлча, вай къам Ӏарбошна юкъе тахана хӀун хӀуманца гӀардаьлла ду. Даим нохчий Ӏарбошна муха бойзина бу, къонахий бу аьлла бойзина бу, доьналла долуш нах бу аьлла бойзина бу, бусулба нах бу аьлла бойзина бу. Амма тӀаьххьара хенахь, хӀокху тӀаьххьара шерашкахь вай зудаберашца гӀардевлла ду-кх вай. Муха эр ду и? Вай йоӀарий хаза хиларца гӀардевлла ду вай. Ӏарбоша хӀун дина? Ӏарбоша цхьа хӀума юкъадаьккхина. Цара интернет чохь нохчийн зудаберашийн сурташ гул а деш, царех группаш а еш, цул тӀаьхьа цара хӀун до? Нохчийчохь организаци ю баха цара. Ӏарбошка нохчийн зудабераш маре оьгӀуьйтуш организаци ю. И муха ду, цхьа брачный агентство йолуш санна, Ӏарбо ван а вогӀий, Ӏарбочо шена иштта зуда ялае лаьара Нохчийчуьра олу оцу агентствехь, тӀаккха оцу агентствос иштта Ӏарбочуьнга маре ян лууш йолу нохчийн йоӀ кара а йой, и йоӀ цуьнга маре а лой, и Ӏарбо юхавоьду аьлла, иштта цхьа гӀараяьлла, я ма яц и агентство, я хилла а яц и, амма Ӏарбоша юкъадаьккхина хӀума дуй, иза харц хӀума дуй, иштта цхьа шеко йоцуш. Делахь чӀогӀа гӀардаьлла дуй. ХӀинца хьовсалаш, интернет чохь хӀинца шишан аьлла Ӏарбо маттахь, Чечня бохург ду-кх, шишан аьлла чу язйича, шишан аьлла чу язйича, шишан аьлла. ХьагӀучу дерш цхьа жимма Ӏийна зудабераш ду. ХӀоккхахь цхьа йоӀ ю, الشيشان أجمل دولة إسلامية في العالم. ХӀоккхахь أجمل وأحدث أزياء إسلامية في الشيشان, нохчий хӀуьйре духарш дуьйцуш бу хӀоккхахь. ХӀорш инзаре просмотраш йолуш хуьлу. ХӀинца хӀун боху, хӀоккхахь цхьа супермаркет ю боху, хӀара йоӀ йолуш видео ю. КӀелахь яздина комментарий ю, название ю, супермаркет. Чу йоӀ вогӀуш, зуда ялийна воцуш чу йоӀ волу, ара вогӀуш уже зуда а ялийна ара волу аьлла. Супермаркет ю баха. ХӀоккхахь къамел даш, яздина долу описание видео муха ю, хӀара йоӀ, бакъ дац шуна, бакъ дац, цхьа а йоӀ дуьйцуш ду къамел, кхин къамел ду. Делахь Ӏарбоша муха дина. ХӀара йоӀ как будто бы директор ю баха, хӀара йоӀ директор ю баха, организаци директор ю баха, хӀара йоӀ, ой, да, саг мучу вайташ. ХӀара йоӀ директор ю баха организаци, и брачное агентство. شاهد مديرة مكاتب الزواج في الشيشان تدعو الشباب إلى زيارة الشيشان. Описание муха ю, смотри, хӀара директор ю баха оцу брачное агентство, которое зовёт молодёжь, то есть Ӏарбошка обращение ю хӀара, молодёжь зовёт баха для посещения Чечни, то есть шайн зударий бахка бан. ХӀокху видеой хьовсал 1 419 000 просмотр ю цунна. Оцу йоӀа дуьйцуш долу кхин къамел ду. Девочки, привет! Мы на директорской встрече. Слово передаю бриллиантовому директору Ирсане Магомадовой. Девочки, всем привет! Очень рада с вами пообщаться. КӀелахь яздина Ӏарбоша хӀун ду: أهلا بكم جميعا وشكرا لصديقتي لاهتمامها بالموضوع. Вообще кхин хӀума ду, описание кхин хӀума ду, хӀун боху, типа, как будто бы цу даш долу къамелан перевод еш бу уьш, амма перевод вообще цу дуьйцург, хӀинца хьовсалаш, перевод муха ю, шун деза баха, нохчийн зударий бахкор деза, и Дала мукъалахь, дика, и хир ю баха, результат хир ю баха шу поискашан, нохчийн зудабераш, в общем, иштта, короче, описание, субтитраш ю-кх цо йинарг. Субтитраш тӀехь как будто бы Ӏарбой берашка хьадуьйла шаьш, короче, гӀо дийр ду шуна, иштта нохчийн йоӀ карор ю баха. Через запись. Девочки, мы сегодня на директорской встрече. Это просто море позитива, море мотивации. ХӀинца шуна ма-гарра, оцу йоӀа юьйцуш вообще кхин хӀума ду, кхин хӀума ду, амма цара хӀун дина, кӀелахь субтитраш йина, субтитраш как будто бы Ӏарбошка маре, нохчийн йоӀарий маре бига буьйла бохуш субтитраш йина. КхидӀа хьовсалаш, иштта и видео шоккхахь, хӀара йоӀ ю, хьовсал, оцу йоӀа иза баха бац цо, амма просмотраш хьовсал, 3 миллиона 480 тысяч иштта просмотраш цӀа хилла яц. ХӀокхо хӀун боху: «شيشانية، أقسم بالله من أجمل ما رأت عيني، تتحدى جميلات الكون». Ну, хӀокхо цхьа хӀума ца боху, просто дуьнен тӀехь шена гина уггар хаза йоӀ ю боху и йоӀ, Ӏарбочо чукхуьссина, дуьнен тӀехь цул хаза йоӀ ца гина аьлла. КӀелахь Ӏарбо буссийна цӀе хьаллеттарал 2400 с чем-то комментарий. ЙоӀ гойту ца лаьа суна, амма цхьа нохчийн йоӀ хир ю-кх и. Цхьа нохчийн йоӀ ю просто шен лелаш, шен Инстаграм чу кхуьссина сурташ, видеош, видео ю цу Инстаграм чу кхуьссина. Вай обсуждать беш бу кхузахь тӀе таьӀна, машааллах, вай сийна цӀе. Короче, хьаллетта-кх цу нехан даьхьа, къаьхьа де ду-кх цара, 2000 комментарий, Ӏарбой ву шуна, мел герзош верг. Цул тӀаьхьа кхин хьовза кхин видеош. ХӀокху видео оццул дукха просмотраш яц, комментарийш дукха яц. Цара хӀун до иштта вай зудабераш видеош яхьа, эй? Гуттар а кхин хӀун ду, Ӏарбош и хьиджаб йоьхна зудабераш видеош гуттар а чӀогӀа а лехьош лехьа яй. Цхьа видео кхин дукха просмотраш яц, 280 тысяч, подумаешь, 280 тысяч, кхуза 3 миллиона просмотраш йолуш меттигаш яра. Ӏарбош хӀун до, вай нохчийн зудабераш хаза а ду, машааллах, но Ӏарбошна хазахетарг хӀун ду, уьш кӀай хилар, уьш европейский церан юьхь-сибат хилар, юха и духар лелош хилар, то есть Ӏарбошна гергахь нохчий и европейский хазалла ю, бусулба дин ду аьлла, и чӀогӀа хаза делла, и ду цара, и сурташ, видеош, иштта. ХӀара йоӀарий шайн инстаграмаш.